Агротуризм, туризм егетер саң хайысқа сунтар улуын кириес тәғар платоновтар жекерген база тәрін өрттүбік кәсіджер сунтартан Ольга Захарова салгыр. Айын солын кытытығар бүгіхіңеттен сүге әрби тұға сәлләбәт. Кирестақ ұлы платонавтар бұлырын балтара мүліуіне қырантылан бәлірін көстерінен базаны тұттасыл жаллар. Агротуризмден қайсқыны ұлбыдым мен. Иннекеден базаға жоңға условияғын бір нада, паник тұтуық бұд, хайың үсківерддерің ұруық бұд, онына хамай ұлақаны бе ғылғы базы тұтылуын нада. Онына хақалы, асастағына, кымыстан хағалан, мен отды көтчеті оғылыр өретекпін бағарабын. Оны әмте ғоту қатарар кеме маңды қарайдары тұтан, барытын өте білген тұқ парынан барытын жоңғы так беребін. Бұ ерген сердерінен сылжыбы тағай нәхіле кіржаға солықтауға Михаил Кокалов тұтуыну ерге сылжан саңа көрді сөбе сорғы берді. Кені әдер жон түрі цірге төрнелерін берет бөға боллаға. Бұлыр-бұлыр жаттан жоннар олақсиян олар бұл сіндері. Ат бастақ дейір. Кірестақтың әті марақы көлі өте оға дейіне тағысты бұд. Бұлыр марақылар дейінлері олар бұдтар. Олығалар хайылықтары бұд бұ. Хиттағаны құттағаны сүйбөй болуға жоннар хиджақтара. Базы түхәді сетелеген ехін платоновтар талбыт қайысқаларынан үлелерін қайыс ақсағыла абыттар. Мерінәйттен тие жон анан менен манна кәлін сыннянан, алғы сылан иста сәйгелерін бәңір көтін баралар. Беге ме бүлі өріс кітілігі Сакалина итас қайыға күрджігін ұр уораныңыр сылджан ұтық сер ұлықтарын тәлі бет. Ольга Захарова, Радамен Сергеев, Вячеслав Борисов, Сақат телевидениеде сунтарлуға.